Aish, banter temen mu denggir. Ngapa iki mepet? Ya. Ada pada kawinan kabeh, Mas. Ya, udah ya. Terima kasih. Nggih, sami-sami. No, langsung gitu ya. Soalnya aduh. Wis jam 11 apa ya? Wis jam 11. Maju yang gitu ya. Soalnya Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Dafer Langgono ya. Tadi habis ganti busi, lagi main di rumah Mas Bobo, mau pulang sekalian konten malah businya mati. Ya itu yang kalian pada nanyain di komentar, Mas businya boros apa enggak? Ya lumayan boros Mas. Mending milih boros busi daripada nge-gym. Dah. Nih saya lagi di Mandiraja. Mandiraja terus pokoknya konten. Nah terang sore ya tak usahakan ke Sempor ya. Suwene lah. Ambil kanan saja. Anjir kayak wong mantelan udan apa ya? Ini kickstarternya malah diganti sama Mas Kiki geng. Tanggapan pakai Tiger malah ganti pakai GL. Reading santai saja, ojo gerusak-gerusu. Nah teh mau pulang tapi sekalian jalan-jalan geng. Warna rodok gembes apa ya? Kleop ngomprot warai. Ada polisi. Polisi. Halo Pak Pol. Ini jalan-jalan sekalian ngukur bensin geng. Boros banget apa enggak? Sama apa enggak sama yang kemarin? Jalan rame man. Banter temen ki mikrone. Wis deng. Jalan rame. Alhamdulillah udah sangat-sangat mendingan geng. Udah nggak terlalu bendeng, nggak kayak kemarin ya.
aman. Eish, banter temen mu denggir. Ngapa iki mepet? Edan. Tak ambil kiri saja. Nanti tak tampilkan pure soundnya ya. Pakai knalpot saja dewe seperti apa suaranya nanti. Jangan di skip ya. Lanjut nanti bosku. Mau miring-miring tapi sekok belakang nggak mumpuni geng. Tanggul. Kanan apa kiri ya? Agak lupa sama jalan ini geng. Ele. Sus. Aduh, suasananya mendung geng, baru jam segini udah mendung, Mau pure sound di sini malah banyak orang. Mana teng dilewati ora? Teng. Sudah. Alah, jalannya rusak geng. Aduh. Ini nih gak salah tembusnya di Dalan Anyar geng. Ada orang hajatan. Aduh, mau pure sound malah. Pure soundnya bos. Tak lap dulu. Suara langsamnya seperti ini geng. Ada dedek bayi, bentar. Ngomong bu. Aduh, blueproof belum tak cuci geng. Tadi businya mati, hele. Suaranya seperti ini. Udah seperti itu aja geng. Nanti dimarahin sama yang punya hajat. Penapaan Dalan Anyar.
Udah berapa hari nggak kesini. Ses. Karbonnya boros pol. Langsung menuju pulang saja, geng. Takut hujan. Banyak anak sekolah pada pulang belajar. Oke, tadi mungkin pure soundnya cukup segitu aja, geng. Bentar lagi mau hujan ini. Aduh. Malah udah gerimis, geng. Tak tutup saja sekarang ya. Oke, makasih buat kalian yang sudah nonton dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, bosku. Terus tolong buat kalian yang nonton jangan di skip nek menangi iklan ya. Nek menjumpai iklan jangan di skip. Oke, saya mohon maaf bila ada salah kata dari saya. Saya tutup wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.